unboxing Aimo Waspon. Ini kotaknya seri 1. Nih. Oke. Kita buka yuk. Ini bukanya susah. Sakit apa? Ini ada buku. Ini ada buku. Ini ada bukunya. Oke. Sama Aimo Waspon. Sama ini. Sama tempat case-nya, sama juga cutting tasnya. Ini caranya macam begini. Mungkin ada lubangnya, kan untuk hidupnya. Kalau kita itu macam begini. Nah, ya betul. Nah, sekarang kita buka yuk ini. Ini dari Aimo Waspon. Ya, ini. Terus kita hidupin ya. Hidupinnya macam gini, ini untuk hidupinnya. Ya kan sampai hidup kan. Ini telepon mama, telepon kakak, telepon ini telepon papa, telepon abang, telepon tante. Ini mama, ini kakak, ini kakak, ini papa, ini abang, ini tante, ini itu apa ini namanya? Kita lihat dulu yuk. Ini untuk kalau ada gawatan. Ini untuk kalau ini ada masalah gawat, pencet ini. Ya, ada masalah gawat. Ini ada ini juga. Untuk ini. Kalau ini. Ini untuk ini. Ini sama ini. Ini itu. Ini apa? Itu grup keluarga. Ini keluarga. Ya. Ini sebelahnya sama teman. Ya. Itu untuk teman yang kalau temannya punya langsung bisa kontak langsung sama temannya. Iya. Ini ada pelukis. Ini ada ikut langkah. Itu langkah ya. Ini
sini. Iya. Ini mau rally boleh? Boleh. Sini aja, kan unboxing. Tuh, jamnya bisa tahan